Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna ĩkwatyo wendee kwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩna ũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, twĩamba ũkwĩtya wĩkĩo nũndũ wa kwamba kũselesya. Nĩtawa Betty wa Mwania na nĩnaũthokya. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ĩvindanĩ yĩĩ mũnyao ũendee na kwĩkinyĩa isionĩ kauta va nthĩ ya Kenya, kaunti ya Kitui nĩ ĩmwe ĩkunĩkĩte mũno nĩ mũnyao ũũ, vala ene nthĩ maendee na kũnyamaa kwa kũkosa kĩw'ũ na lĩu. Nzama ya Senate maũndũnĩ ma kũkunĩkĩla ũtũmĩi wa ilovia sya mwene nthĩ nthĩnĩ wa serikali sya mũtiũko, ila ĩtongoew'e nĩ seneta wa Homa Bay, Moses Kajwang', nĩyatũla mũtĩ serikali ya kaunti ya Kitui kwa kũema kũseũvya walany'o mũseo wa kũkita mũnyao kauntinĩ ĩsu, na vala kuma kwa kĩmanza kya silingi milioni 220 ila sikwendeka kũthĩnĩkĩa mũnyao ũsu, serikali ya kaunti ya Kitui ĩvathĩte milioni 20 syoka. Correct explanation. See, be that because it was a Kitui is facing drought, and that's a serious humanitarian crisis. Actual expenditure are different, so we just want to see the transfer that was made to the emergency fund so that the people of Kitui get that guarantee that, yes, the governor is thinking about them, he has ring-fenced some money that can be seed capital for, you know, response to the drought. The law demands that 2% should go to emergency. Is there a legal framework on the emergency preparedness in Kitui? Number two, I have seen you have given subsidies to public entities of 49,361,584, yet you have allocated zero to emergency relief and refuge attendance. My question, Governor, who are these public entities that you have given them 49.3 million? Number two, does it mean the drought situation at the moment in Kitui County has not escalated to the situation then and now that it needed attention of allocation of resources? When you come here, we just should not talk about the theory and the accounting standards, but put into context what the citizens are facing. We know that Kitui is a county that is at risk. And when you set aside 20 million, as compared to the minimum 220 million that is required by law, I mean, it's insensitive. And so Senator, I think, Cherargei has asked, does it mean that the situation has not escalated to a point where it is an emergency? So we have a framework which works, which deals with emergencies, and it has worked in the past, and it can also work now. The percentage you are talking about, 2%, setting aside 220 million every year, I must admit, the amount we have set aside is not there, it's 10% of that. Ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa ũwau wa kanza, kana World Cancer Day, vala ene nthĩ malilikanaw'a kũtambũka masivitalĩnĩ kũsisya ũima woo wa mwĩĩ kũkonĩa ũwau ũũ, vala namo ala me na ũwau wa kanza malilikanaw'a kũendaa kĩliniki na kũtũmĩa nzĩa mbaĩlu sya ũiiti na ta nzĩa ĩmwe ya kũsukumĩa kĩĩ. Mwini wĩ nguma ĩlembetanĩ ya Ũkamba Eric Mũtukũ Mwinzi, na ũla wĩsĩkanĩe kwa ĩsyĩtwa ya wini Biez Kaviru, nũminũkĩlilye kyalo kyake kĩla wambĩĩsye mũsyĩnĩ wa Kitui matukũ 31 mweinĩ wa mbee, elekele ovisinĩ wa President kĩeleelonĩ kya kũsukumĩĩsya ũwau wa kanza ũtangaaswe ta mũisyo wa nthĩ. Aineena na vilingi wa maũvoo ĩtina wa kũnengane valũa ũsu, Biez Kaviru nũthingĩlĩĩlye kana ndeĩsa kũleela mũvaka ũwau ũũ wĩthĩwe ũyĩitwa mana vate ndĩvi. Mwaka mweũ nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Wa kanza wĩthĩĩtwe wĩ mũio mũito kwa ene nthĩ kũiitĩthya, vala ũtalo mũnene wa ene nthĩ na ala mawaĩte ũwau ũũ methĩĩtwe mailasimĩka kũthosya malĩ yoo nongi makwate ũiiti, na ĩtina ũimatia na ũkya mwingĩ. Nzikaonĩ sya kũsukumĩsya silikalĩ kũtangaasa ũwau ũũ wa kanza ta mbanga ya nthĩ, na yĩthĩwa ĩitw'ĩkĩthya ũiiti wa ũwau ũũ wĩthĩwe nĩ mana, mwini wĩ nguma kuma Ũkamba Eric Mũtukũ kwa ĩsyĩtwa ya wini Biez Kaviru nĩwambĩĩisye kyalo kyake kya kũtwaa valũa wa ũkũlyo ũũ kwa ovisi wa President William Ruto, kyalo kĩla kyambĩĩisye matukũ 31 mweinĩ wa mbee mwakanĩ ũũ wa 2026 kaũntinĩ ya Kitui, na vala waminũkĩlya kyalo kĩĩ kwĩ ũmũnthĩ ĩtina wa kũvika ovisinĩ wa President kaũntinĩ ya Ilovi. Aineena na vilingi wa maũvoo, PS Kaviru nĩwaweta kana ena wĩkwatyo President William Ruto nũkwĩtĩka ene nthĩ ma Kenya mbu na kũtw'ĩkĩthya ũiiti wa kanza wĩthe ũte wa ndĩvi. Barua imefika. Tumepokelewa vizuri kwa ofisi ya president na barua imestambiwa. Ukiangalia hii ni stamp. Ndio hii hapa kopi yangu. Asanteni sana. God bless you. Nilikuwa na request President of Republic of this nation, Mheshimiwa Rais Ruto, aweze kudeclare cancer as a national disaster. Nthĩnĩ wa kyalo kĩĩ, PS Kaviru nĩwakusya ũtalo mũnene wa ene nthĩ na ala maatĩanĩa nake kũĩkĩĩthya kana ũtũmani wake nĩwavika ovisinĩ wa President William Ruto. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Asyai nĩmakũlw'a maĩkĩĩthye syana ila inaminie grade 9 nĩsyathi nthĩnĩ wa sukulu sya grade 10, ĩla nĩ aki ya syana ii kũthi sukulu kũatĩanĩa na mĩao ya Kenya. Wĩto ũũ waumwa nĩ Joseph Musyoka, ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa nzama ya ũngamĩi wa sukulu wa mũsingi wa Mamba nthĩnĩ wa ũmbano wa maũvundĩsyo ma kĩsomo kyeũ kya mũtalatala wa CBE, ũla watwaiwe sukulunĩ ũũ, vala nake Gideon Ngema, mwalimũ mũnene wa sukulu ũsu, wenda kĩla kĩanda kya kĩsomo mevo alimũ, asyai na amanyĩw'a kũatĩĩa lainĩ ũla woo nĩ kana kwĩkĩĩthya maũsũngĩo maseo kwa amanyĩw'a. Niko na wanafunzi 13, sijui mahali wako. 13 of them have not joined senior school. Mzazi, na umekaa chini hapa na unasikiza, na wazazi wakitoa maoni, hautaki kutoa maoni yako. Out of all those learners, apart from hao 12 na 13 wenye hatujui wako wapi, na wazazi mmewaficha nyumbani, and we will come for you. We will come for you. Na baada ya hii, first stop itakuwa kwa chief. I will submit this list, wewe mzazi utakujua nyumbani. Na sheria ya mtoto kusoma iko very clear in Education Act. Kama hautaki kusomesha mtoto, either uende jela ama upigwe fine ya 100,000. Na hiyo ni mtoto. So mzazi, wewe jiamulie, kwenda jela ama ulete mtoto hapa shule, tumtafutie mahali ya kwenda. If the president has said that all learners should go to school, who are you to refuse? Si wewe utoe mtoto aende shule? Na kama hakuna shule unajua aende, anataka kwenda, anafaa kwenda, wewe leta hapa primary. Akikufika hapa, you know how to deal with that child. Ofisi yangu, from the senior teacher, deputy, my office, they are open. Na hata nimesema wawe na less lesson. The reason is to handle the parents. Usije shule utoke kuwa unalia ama unafikiria mambo mbaya. Come to school, have peace. Come to school, enjoy. This is our school. Kama ingekuwa shule, hatungekuwa hapa. So we've been sent here by the TSC to serve you. That's what I've said. Homework is a must. Na kila mtu akanyage line yake. Hawa wanajua kazi yao ni nini? Kusoma, sawa sawa? Si sawa sawa? Kazi ya walimu ni kufanya nini? Yes. Wazazi kufanya nini? Sawa sawa, hakuna kitu kingine hapa. No stories, no other business. Mzazi kulipa, mwanafunzi kusoma, mwalimu, kama hufanyi kazi yako, my friend. Ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩwaweta kana ve na vata wa mũvĩa wa Kenya Railways kũkwatĩanĩa na ngwatanĩo ya asanii ala meũtũmĩa kĩsese kya Little Theatre mũsyĩnĩ wa Mombasa nĩ kana kũmina ngusanĩsyo ila meĩthĩĩtwe nasyo sya kũkũnĩa kĩtheka kĩu na kĩla nĩ kya mũvĩa wa Kenya Railways. Aineena kavindanĩ kala ĩtambũkĩte kĩsionĩ kĩu na kũtoeesya kĩkalo kĩ mwanya na asanii, Nassir nĩwaweta kana nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa na wĩtĩkĩlo nũndũ mũvĩa ũsu kũvikĩĩa kwaka kĩmanyĩsyo kya maũndũ ma railways na kũmeekea asanii ngalĩko yoo ya kũendeesya inengo vandũ va kũmang'uthũla kuma kĩthekanĩ kĩu. Na ũu wĩ o vo, nĩvethĩĩtwe na syĩkalo na asanii aa na mũvĩa wa Kenya Railways vala mavanĩĩte kwĩtĩkĩlana na kumya livoti kũkũnĩa ngusanĩsyo isu. Tumekubaliana ni kuwa kuna area kama hii ukuta hapa mbele kuweza kurekebishwa. Wamekubaliana sehemu ambayo kwamba the Railway Training Institute itakuwa. Wamekubaliana sehemu ambayo kwamba itakuwa imewachwa exclusive for the Little Theatre Club. Wamekubaliana ya kuwa katika yale mambo mengine watakaofanya pia ni kurenovate hii sehemu. And Little Theatre Club waendelee na shughuli zao za kuhakikisha ya kuwa mambo ya arts na culture iweze kuendelea. Sisi sote tushaelewana na kusema tunataka kuona development ambayo Kenya Railways watatuletea kama wasanii. So far tumekuwa na maongezi mazuri, hakujakuwa na vita yoyote, lakini wasanii kuna swali moja tu wanauliza ni kuwa procedures ziweze kufuatwa step by step na waweze kuelewa kila kitu ambayo inafanyika, ndio ili wao pia wanasema hii LTC ndio nyumba yetu, muweze tuachie LTC iendelee, na kama mtaidevelop hizi structures ambazo ziko hapa kwa LTC, tunafurahia sana. Tunataka kuona an improved LTC. 'Cause tunataka kuona renovation ambazo zitafanyika ya kuweza ku make sure kuwa hapa inabakia kama creative hub. Na wakati hii ni creative hub, unajua employment ambayo ina create ni kubwa sana. Na ndio maana twasema hatuna shida yoyote na Kenya Railways, na tunafurahia wao kuja, lakini wakuje kwanza kusikiza wasanii, na ndo tuone vile sote tunaelewana kama wasanii. Kama we ni creative na uko Mombasa, uko Kenya, make sure kwamba umepata hiyo MOU. Sawa sawa, isiwe ni story ya kwamba walikuwa, sijui hatuelewi. Pata MOU ikitoka, hakikisha umeipata uelewe, kwa sababu leo sisi weza kuwa tuko hapa tunapigania, then 10 years to come mambo imebadilika, you do not have an understanding of what was agreed. We nĩwĩw'ĩte ũlũ wa Mumbuni Technical Training College, na ĩla nĩ mbandĩkĩthye nĩ ũvũngũ wa silikalĩ wa TVET. Oyu memũmanyĩthya kana kwosana kwa amanyĩw'a mwakanĩ wa 2026 yu nĩ kũendee. Twĩna courses sya diploma, ũndũ ũmwe na certificate, na artisan courses kwa ala maminĩte grade 9. Kwa ndĩvi yĩanĩe mũvuko waku. Twĩna courses ii nthĩnĩ wa ũvundi nĩ mechanics, welding, electrical, electronics, carpentry, plumbing, dressmaking, hairdressing, beauty therapy, o ũndũ ũmwe na masonry. Twĩna catering, hotel management, o ũndũ ũmwe na tourism. Maũndũnĩ ma biashara nĩ business administration, information technology kana IT, secretarial, o ũndũ ũmwe na computer studies. Ũteleva nĩ ngalĩ nene na nini, bodaboda, o ũndũ ũmwe na tuktuk. Mĩtiani nĩ kuma National Industrial Training Authority, ĩsu nĩ NITA, o ũndũ ũmwe na City and Guilds kuma UK, NEC, o ũndũ ũmwe na NTSA. O ĩngĩ, nĩtũtetheeasya amanyĩw'a maitũ kũmantha mawĩa. Twĩna nyũmba sya ũkoma kwa amanyĩw'a maitũ, na o ĩngĩ mbonge nĩ ilĩ, nĩ Masakũ o ũndũ ũmwe na Makĩndũ. Kwa ũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla kũkũna simũ kana o kũtũma ũtũmani, ĩsu nĩ SMS, kwĩsĩla 0723376695. Ĩsu nĩ 0723376695, 0733205916. Ĩsu nĩ 0733205916. No tũsisye kwĩsĩla website, ĩsu nĩ www.mumbuniengineeringcollege.ac.ke. Mumbuni Technical Training College, vala kĩsomo kyatĩnĩkie. Ketha ndũthĩna ndũke, nĩ kyavaitũ uitwe. Andũ ma Makueni, nĩtũsyokethetye ĩngĩ. Nature Vital Wellness Center, tũyũlĩtwe ninyw'ĩ, wakana wa matukũ 5 mweinĩ wa kelĩ, tũkethĩwa Wote, mũkaawanĩ wa Joyland Villa, naw'o wakatano wa matukũ 6, tũyĩamũkĩa Emali, Eden Mart, first floor. Lakini tũivika matukũ asu, no ũtũthokee ilinikinĩ sitũ ila syĩ Masakũ Asante House Building, first floor, kũng'ethanĩsya na Susu Center, kana ũtũthokee kilinikinĩ kitũ kĩla kĩ Tala, o wavĩtũka soko wa Malikiti, kana ũtũthokee Matuu MB Plaza, second floor, ĩũlũ wa vengi wa Cooperative Bank, kana Mlolongo Hotel Connection, Connection Plaza, first floor. Kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kũsu. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wa kĩĩmĩa nesa kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinda. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasya nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na ka point. Ndikana nake kamũndie kaetha no. Kamũndete kale kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwĩ ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Lukenya University nĩ kĩmanyĩsyo kĩnengetwe mavalũa nĩ Commission for University Education na kĩna courses sya undergraduate, diploma, certificate, masters na PhD. Ũka ũendeesye savalĩ yaku ya kĩsomo kwa kwĩka programs sya PhD in Education Planning and Administration, PhD in Geography and Regional Planning, PhD in Business Management na PhD in Agriculture. Ũka ũendeesye kĩsomo kyaku nthĩnĩ wa Masters of Education, Master of Arts in Geography, Master of Arts in History. Twĩna programs sya degree ta Bachelor of Education, Bachelor of Education in Early Childhood Education, Bachelor of Commerce, Bachelor of Information Technology, Bachelor of Arts in Public Administration and County Governance, na twĩna diploma na certificate courses. No wĩke Diploma in General Agriculture, Certificate in General Agriculture, Artisan in General Agriculture, ĩla nĩ ya KNEC, Diploma in Wildlife Management, na vilevile twĩna School of Health Sciences, vala ũtonya kwĩka BSc in Nursing. Twĩna courses ingĩ ta Diploma in Nutrition and Dietetics, vala twĩna Certificate in Healthcare Assistant. Ũka Lukenya University, Main Campus, ĩla yĩ Mũtitũ wa Ndei, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0790 44 40 00, kana kwĩsĩla 0791 44 40 00. Lika nthĩnĩ wa website yitũ, ĩla nĩ www.lukenyauniversity.ac.ke. Lukenya University.